Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. At dakuma kada kayo ti grasya ni Apo Jesu Kristo, ken ti ati Dios nga Ama kayo, ken ti panikiranod ti Espiritu Santo. May bagabigat yu amin kakabsat, agyaman ni Apo Bishop Paul ti Banggit Abra, adagundaway nga makipagrambak dati may kadwa nga Domingo, ti kadawyan na tiyempo, kadwa ni Apo Bispo, ti Pilgrim Group from Banggit Abra, agyaman kami Apo Rufo for allowing ni Apo Bishop nga mang-preside dito nga misa. Kakabsat, bigbigan tayo kumada dagiti basbasol tayo, dami may karitay makiranod, dagiti na santuan a misteri. Agkonfesara. Diyos sa manakalinaan, kaya na kayo may kapasat, tasya nakabasula, ipanunod sa oran kiniliway. Basol ko. Isuwag mapapasya kayo sa Santa Maria Manay na Berde, kadagiti amin ang Pilisin sa Santos, kaya na kayo may kapasat, tayo kakas na pumadya po kayo a Diyos. Kasya na tayo kumatin man nakabalin na Diyos, ket kalpasan ti panapakawan dagiti basbasol tayo, panatay ti biyag nga agnanay.
Kumararag tayo kakabsat. Man nakabalin ka nagnanayon na Diyos, sika nga mangituray ti langit kandaga. Timudem kada siya si dagiti daw dawat mi, katidem ti kapya kadagiti aldaw. Gapu ken Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Ti may basa na daw iti muna a libro ni Samuel. Matmaturog ni Samuel iti sanktuaryo ayan tilaka sa titulag ti Diyos. Sisisegged pa'y laing ti silaw sa diyay. Inawagan ti Apo ni Samuel. Samuel, Samuel. Addaak ditoy Apo. Kinuna ni Samuel, ket nagtaray anapan ken ni Eli. Adtuyak Apo, tay nayabannak. Kinunana. Ngem kinuna ni Eli. Saan ka ngay nayaban? Agsubli ka iti iddam. Nagsubli nga rod ang nagidda ni Samuel. Bimangon ti ubing anapan ken ni Eli ket kinunana. Adtuyak Apo, tainawagan nak. Ngem insungbat ni Eli. Anak ko, saan ka ngay nayaban? Agsubli ka iti iddam. Awan pa'y ammo ni Samuel may papan iti Apo, gapo tadipay nagsauidi ken kuana. Iti may katlo adaras, nayaban ti Apo ni Samuel. Bimangon ni Samuel anapan kini Eli ket kinunana. Adtuyak Apo, tay nayaban nak. Ket nabigbig ni Eli at ti Apo ti mangawawag iti ubing, isut gapuna kinunana ken kuana. Agsubli ka iti iddam, ket no awagan nakapay kunam. Agsauka Apo, ta dengdenggen naka tuy adipen mo. Nagsubli nga rod ang nagidda ni Samuel. Dimteng ti Apo, ket nagtakder, sana inawagan ni Samuel akas ididamo. Dimmakkel ni Samuel. Adda ti Apo ken kuana ket inbanag na ti amin nga imbaga ni Samuel. Ti sao ti Apo. Adtuyak o Apo nga agtungpal iti pagayatam. Nabayag nga inururay ko ti tulong ti Apo, ket inalingag na ket dinengeg na ti asug ko. Insurunak nga agkanta iti baro a kanta a pagdaydayaw ti Diyos tayo. Dagiti daton ken sagot di mo tarigagayan, di mo kidawen ti daton a mapuuran. Inikanak ket di iti lapayag tapno mangeg ka, iti kasta kinunak adtuyak. Adda dagiti bilbilin mo kanyak iti libro ti linteg. Ti panangtungpal iti pagaytam. O Diyos, isot ragsak ko, ipapusok dagiti panursurum. Iti taripnong dagiti amin na tattaom, uwapo, tinaimbag adamag amang isalakan ka inyeg ko. Ammom ajakto agsardeng amang ipaduyakyak, jak inlimlimed ti damag ti panangisalakan mo. Ti maibasa na adaw iti umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Agpaay ti taraon iti tiyan, ket ti tiyan iti taraon. Pudno dayta, ngem agpadaan to agibusan ti Diyos, ta saan nga agpaay ti bagi iti immoralidad, no di ket iti Apo. Ket ti Apo agpaay met iti bagi. Pinanggungar ti Diyos ti Apo, ket pagungaren na tayo tumet babaen ti panakabalin na. Amuyo apaset ti bagi ni Kristo dagiti bagiyo, maisinak kaditi maisa apaset ti bagi ni Kristo, ket ikamang ko iti bagi ti managdakdakes. Saan ang mabalin?
Ngem, ti siya sino man amang ikamang iti bagina iti Apo, may sadanton iti Espiritu. Adaywan nyo ti immoralidad, tamalaksid da itoy, urean niya ti pagbasulan ti tao, santo ang makadadael iti bagina. Ngem no makikamalala, makabasol metten iti mismo a bagina. Diyo kadiam mo at ibagiyo ti templo ti Espiritu Santo, diyo kadiam mo nga agtaeng kada kayo, daytoy nga Espiritu nga inted ti Diyos. Sanyo ako kwa ti bagiyo, no diket kukwa ti Diyos. Nangina, tinggatang na kada kayo, ngarod, aramatin niyo ti bagiyo, apagdayaw iti Diyos. Ti sao ti Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Agtaktak der ni Juan ken ti dua kadagiti adalan na. Daytoy ti kordero ti Dios kinunana idi makita na alumabas ni Jesus. Nangeg dagiti dua nga adalan ti kinuna ni Juan ket sinurot da ni Jesus. Idi tumalyaw ni Jesus nakita na ida asumursurot ken kuana. Anya ti sapsapulen yo sinaludsod na. Sa dino ti pagtaengam rabay insong batda. Maestro ti kayat asawen ti rabay. Umayo kitaen kinuna ni Jesus kadakwada. Iti kasta nakikuyog da ken Jesus ket nakita dati pagtaengan na. Gapot adandanin alas 4 iti malem nakidagos da ken kuana. Ni Andres akabsat ni Simon Pedro ti maysa kadagiti dua anakangeg ti imbaga ni Juan ket simurot ken Jesus. Sinapol na adagos ni Simon akabsat na ket imbaga na ken kuana. Nasarakan mi ti Mesias, kayat na asawen Kristo. Kalpasan na impan na ni Simon iti ayan ni Jesus. Minatmatan ni Jesus ni Simon, sana kinuna. Sika Simon nga anak ni Juan, managan kanto iti Cephas, kayat na asawen bato wenno Pedro. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Good morning, Apo Obispo. Mapadayawan launay ti parokya mi ti Yaayo. Idi kumontak ni Apo Ambot kunana umay kano dagiti pilgrims ti Bangged. Kadwada ni Apo Obispo kunana. Ket makimisa kanulatan ni Apo Obispo kunana ko manjak ako nakmet a. Anya ti kunak nga ken Apo Obispo bagi ni Kristo kunakan ya. Ibaga mo nang isu mangmisan ta oray no siya ti aghumili ket napagasatan tayo ta adda dagiti kakabsat ti din na tayo although adda kay nga taga-Bangged adda mo dagiti parokyanos mi nga taga-Bangged regular dadtada. Ka-welcome kada kayo amin Apo no makitam ti rupropa
Baka 70% data rupa ka nga taga dito'y parokya niya. Na mamarites kay mula amin. Good morning. Ajak talo no upat titawon ko idin nga padi na ordenan. Inawis na kami di kadwami nga may isang padi. Gapot periodic maintenance di lugan na. Intayo di bagyo kuna natalo kami. Kawan ako nak magapot talo ni Simurotak. Kay di bagyo di pala ang daan nga Toyota bagyo haan nga ijay baro nga ayan natata. Ken awam pa ila daytoy Toyota La Union idi. Kaya sinapami inapan dumanong kam di Toyota first hour in the morning alas 8 nagadunti tao. Kaya po adot tao idi na isubmit mi dayjay papelan no nya ti rumbang nga maaramid. Da kape da dayjay nagkakape kami ngam gapota nagadot tao nagbasi awam tugaw nagbasit agtugaw-tugaw kam di igid. Kada may sa nga nanang nga bakit mutan ada di asidag di counter ti di tugaw. Hindi ko pimanaw. Mapan na kitkitaan di agtrabaho ijay lugan na. Tamabalin pala sumrag idi nga kasjay. Kasarsaritan na ngam kasla medyo nangato di boses napigsa di boses na. 15 minutes di mo lagsubli ijay tugaw na nadajay mat. Kagapota makitang kami mat apang ko ginuyod di tugaw. Agtugaw ka ako nakindi jay kadwang nga padi. Hindi ko nagtugaw. Agtutungtong kami maijayan Kaya di ko nakita di jay bakit. Awang mo tayo tugawnan. Agsaon, kunana, di man lang magrespeto, kalalaking tao, alam niya matanda ng kung kunana di agsasao, uy tatugaw ka no, kunak, apang kumulain subli, ma'am, dato'y tatugaw mo, sumana ulat ta, di man lang makano, puting ambuyag, ag-flare up ijayon, gapula da di tugaw, kakunak di security, akin tugaw data, in balon na, answer ko, kamid to data, kasapi nga rin, agungat, ambuyo ti bugkaw na, no dagi ko masyak, absorber dagi, lugan na kagong ko na payakas tanita, nabala man na hat, kunana di maruruda mo na kakunak hindi jay, han na magayam nga imbalon, kawang mga nabayagan naan. Kaya di ko ang kunak, imbagak ijay counter, ma'am, next time ka di ang dami niyong customer, maglagay naman kayo ng mas maraming upuan, ingkitak hindi jay tangsit nga, bakit ko na? Nagtangsita mo. Maglagay naman kayo ng maraming upuan, akala ko sa kanya yan Hindi pala. Kaya't yung i-describe ko itsura na. Won. Titsura na dayjay ay apo naka-sprenet sa no alaam di buok na pagugas mo kardero sigurado na silap. At di kiday ay awang kiday nagayam, awang kiday nangam ng surat tinangato. Dandani di nga rod kumusilap ka dandani agsabat di buok ken kuana ti kangato na. Kuna respetado ko maahaan. Di ko rimat-mat na, daspalto na dati apan yung pagkapagkat nga kasi nagpaparkat mga nagadadakal. Nutok-tokam di ping-ping na aglikap di ping make-up na nga sigurado dahi jay. Dagi di ko kuna, kasla Dracula kabubuteng ko kuna, nagtaltal na ag ijay igid. Ti atap ko datoy, taga-banggid siguro kuna. Haan na pilgrims tayo dagiti taga-bangged mo, haan nga taga-bangged. Jakam mo, basta jakam mo. Kabigatan na nagkita kami ay nagsabat kami man GSM-on, naglimlimengak, baka ayan, bugkawan naman ay dyan. Kakuna na di security, apay nga kasjay, kunak ka, ganyan yan sir, kunana, ang taas ng tingin sa sarili, kunana. Wow! Ang taas ng tingin sa sarili or walang tingin sa sarili? Ganyan nga taday jay, nangato pa nagkita na ti bagina, wano awanan ti pa nagkit-kita na ti bagina. Haan siguro nga nangato, awanan, awan respeto na iti baginan, iso nga awan mo respeto na iti dadumahan. Oh! Kasi kung nanaday jay, aging list tayo man nga, dati ka lik-lik-likak ti English, you cannot give what you do not have. In English, you cannot give what you do not has. Kita. You cannot give what you do not have. Kunana day, iso nga day tao kung kunak, no kawaw ditoy, no awanen apulos ti respetom ti bagim, automatic awam met ti respetom iti sabali a tao. No kawaw ditoy, no awan nagyan na, sigurado nga narigat
tibiyag. Kawaw, amuyo ti kawaw. Hoy, amuyo kawaw ko na kabaw ati amuyo, da kayo ti kabaw, hanga siya, nya. Kawaw, empty. Empty ditoy, awan nagyan na. Tanukit kitaan tayo, ado ti kastoy nga tao. La imaginam. Ado dagiti kawaw dito awan ti nagyan ti puso da iso di respeto kada ka mapukaw amin. Anya ti pang pilpil up tayo. Anya pang kalub tayo no kawaw dito puso. Material things. Adamo ilugan mo, gumatang ka man ti baro nga lugan mo, apaya, ngamin, in a way, adda dagiti mangibaga nga tattao, wow, baro jay, lugan na. Aggigin ka ti respect, haan? Ba't haan nga genuine di jay? Padakkelam di balay mo. Mayata nga problema dahi tangam no ti purpose mo to fill up the emptiness ditoy. Awan lata. Anya dagiti position, anya dagiti position tayo. Apo kapitan, ikanak mo a position ko, uray tanod laeng. Kaya tayo no daduma amin position tayo. Kawaw nga rod ditoy. Ngam no kompleto ditoy hantay masapul dagita. No addaman lugan mo, addaman sanikom, addaman adal mo, okay lang king kahang ka ma-insecure. Ngam uray adda dagita no kawaw ditoy. No haam mo nga mari na ti fulfillment ditoy. Kawaw tulat ta ti biyag mo. Iso dagijay ala tapalam, nagita sanikwa, position, honor, agbasa ka, title. Di ma da title? Oh. Amadlaw mo dayta tao no katongtong mo. At dagiti tattao nga katongtong adda pwede jay gayem ko idi nga dati nga diya ka mo no pimusayon na nabayag mga hanggang nagkita. No iyam amunak kadagiti tattao mabainak apaya. Siyempre hang kami magamam mo. Ay ma'am, good morning. Ay one sir, good morning. Father ko nam tapadi isuna. Kunan. Apay ramramam mo jigi anak nga rod nga ammo han. Kala ko sino di bisita yo? Ay, dahil ta bisita may, adda di Amerika kakabsat na data. Apay nga ramramon mo adda di Amerika? Apay sino di bisita yo? Ay, anak ti kapitan. Apay nga may raman ni kapitan. Kati pagtutungtungan kasi ka, ngamin in a way to give respect. Bataan nga genuine di jay. Kawaw. Isugar nga ikabil tayo akas jay. Sungor nga jilugan mi no daduma ka clergy no daduma ikat taapaya ori adda pulis ka tiliwon na ka kumaka father kuna mabainak laeng ori wrong way kan ka padi ako nam garod kawaw dayjay ngamin apay nga kawaw ti puso ti tao apay nga awan na apay nga empty no daduma nya umuna if we do not recognize that we are the temple of the Holy Spirit nya, no hantay nga mari na hantay mabigbig nga templo na tayo ti Espiritu Santo kawaw tulat ta ti biag tayo. What a dignity, anya nga dignidad nga imbagana ni San Pablo kunana, hanyo ka di nga ammo nga templo na kayo ti Espiritu Santo. Wow. Sikakin siya. Templo na ka. Ngam no hamo ma-recognize dayta kawaw tulat ta ti biag mo. After nga nabunyagan tayo, idinagungar ni Kriston, isugarod nga, ado dagiti pang fill up tayo, ti kinakawaw, ti biyag tayo. Kunana pa'y anina, diti pa'y tinakamaymayat nga imbagana, uray anya apagbasulan ti tao, saan to ang makadadael iti bagina, apaya templo na kangarod. Ano niya nga dignidad? Nagmayat nga dignidad, sika nga tao, sika kinsyak, nagrukop tayo, nagadot pagbasulan tayo, nagadot pagkapsutan tayo, ngam na di tayo marirealize, templo na kagayan ti Espiritu Santo. Nagmayat ko man o dagiti mariri na tayo, dagita material things, possession, dagita o dignity nga kungkunat, haan nga us-usto, hantay nga mabirukan dayta, no, complete, no mabigbig tayo. Umuna, kas ano nga mabigbig tayo? In our first reading, anya ti kunana. Ni Samuel, pinukawan ti Diyos, Samuel, kunana, nagtaray na pankin ni Eli, apo ad tuyak, haang ka nga inayaban, ituloy mo maturog. Napanmanan, Samuel, kunana. Napanmanan kin ni Eli, ad tuyak.
Haang kang inayaban ituloy mo maturog. The third time kunanan, tuyak apo kunana, amon ni Eli nga awagan ti Diyos ni Samuel, taubing nga rod. Kakunana, no awagan nakapay kunana, iso daytay kantatayo. Anya diya kantatayo, agsao ka o apo, dumdum ngegtoy. Agsao ka o apo. Kakaasik ang mga mangikan-kanta, da kayo mo nakamulagat kayo mo, di kayo makipagkanta. Kaya dijeti ko na, dijeti ko, amo yun, no, daytay agad adorarak, private one, no, daytay common adoration, no, daytay agad adorar tayo, dijeti umuna nga prayer. Anya dijay ibagam, no, daytay agulimak kayo, agulimak kak, no, daytay ko, anya ti umuna nga ibaga, agsao, speak Lord, your servant is listening. Ngamin no sumanao ka, mapangka agkararag, sumanao ka kini Apo Diyos, nagado di kayat mo nga ibaga, haan mo nga manggji boses na. Isugarod nga agulimak ka, agsao ka o Apo, dumdum ngagtoy, adipen mo. Isugarod nga, noham mo nga aramidin, noham mo pastrakan ni Apo Diyos, kawaw tulat taa. No kawaw, awam mo data ta respeto, hamu mangi sakit, hamu ti agayat kawaw nga rod ditoy, dayta bagim ti i-fill up mo dagi jay emptiness ditoy. No kawaw jibiyag. Kinagmayat nga ibaga nga niya ti kunana, agsao ka o Apo, dumdum ngagti adipen mo. May kadwa, no imayan isunan, no ma-realize mo nga sika, you are the temple of the Holy Spirit. Nagmayat nga tang ibaga tayo daya niya, managbasolak mo't Father, imbaga ni San Pablo kadagiti taga Corinto, uray kas ano ti basol ti tao, haan na amadadael ti bagi, apaya, templo na ka nga rod. Kas ano nga nagbaling nga templo na ka. Detoy, in our gospel, anya ti ibaga na. Sa din no ti pagtaengam, kunada kini Apo Isus, simurot da king kuana, ada daytay kantatayo nga Ilocano, umayo kita en ti pagtaengak. Amoy diya kanta. Ho! Hanyo amaw? Umayo kita en kunana dayjay. Ngem dayjay nga pagtaengan, jinapanda kinita kini Apo Isus, daytoy literal nga pagtaengan di balay na. This church is a literal church. Pagtaengan ti Diyos niya. Ngam no kitaan tayo ti ibagbaga na ditoy, napankin ni Pedro. Simon kunana, you arak kepas, anya ti kepas. Kanayon tayo nga ribribon ti kepas, Aramaic word nga ti ibaga na, no English, haan na ma-describe ti kepas. Nya, kepas kayat na nga sa uwan, huge rock. Dakkel bato. Kanya ti kuna ni Apo Jesus kanya nakin ni Pedro, in above this rock I will build my Delilah kunana. I will build my church. Kitaan nyo diya kunana niya. I will build my church. Therefore, haanan nga pagtaengan nga literal, diya simbaan na si kakin siyak datayo anabunyagan kameng naka paset naka. Iso da ti pagtaengan na, therefore pagtaengan, bagi na ka ti Diyos, templo na ka ti Espiritu Santo, daytoy ti pagtaengan na, haan nga daytoy nga building, nga aircon, nga nagpudot mo. Diyak amuno niya ti kuanan. Haan nga dayta nga building, no di ti pagtaengan na, ti bagi na, datayo nga, tattao na. Dayjay ti kinagasat. Kano daduma, anya ti pakaanagan tayo, anya ti pagkurkurangan tayo, anya ti pagkapsutan tayo. Most often, we fail to recognize that we are the temple of the Holy Spirit. Iso nga agbirok ka ti sabali nga mangted ta emptiness mo, ta malipatam no dadduma nga si ka templo na ka ti Espiritu Santo. Agbirok ka ti pangkalob mo no dadduma, inyanaganan, mabaybayan tayo, nga daytoy bagi tayo, templo na tayo ti Espiritu Santo. Lakalbit man takabay mo, templo na ka ti Espiritu Santo kunam. Nohaan nga mamati, templo na ka ti tubay to kunam. Kanohang nga mamati, di templo ti tubay to, nohang nga Espiritu Santo. Di dyan ngamin, no dadduma,
Iso nga kuna tayo, agkurang, mapukaw, malipatan tayo, nga datayo templo na tayo ti Espiritu Santo. Kas ano nga rod nga, kanayon tayo nga malagib ken maibiyag nga templo na tayo ti Espiritu Santo. Umuna, a constant prayer. Kitaan nyo ni Samuel, imbaga ni Eli, inya ti kunana, nya agsao ka, apo, dumdumngag toy, adipin mo. Kati constant relationship kini Apo Diyos, haan ang aday tay, imay ka na minsanan, dinawa mo di kaya mon, naala mon madia. Kalamag kanya yung agayam di mat? Nabayag nga kayo nagkit-kita, nagbats kayo idi 1962. Ag-friend kayo mat, di kayo pa'y agkinumustahan. Ngam no kunana, kumusta bats no kunana, ay delikado daytan, amumon, umutang datan. Ay, jak mo na damuyo akas jay. Ngam no, nagkita kayo, ag-share kayo ti biyag, kumusta ti struggles mo, kumusta ti pakaragsakam, pakarigatam, kumusta pamilyam, agam-am mo kayo, digad uray umutang, at the relationship yo, mayathaan. Ngam no, damdamom nga makita, umutang adagos, delikado day ta. Kasya makini Apo Diyos umay kalaeng, umay kala dumawat. Ngam ayan na di constant relationship mo kini Apo Diyos, awam mat, imtilat taa. Umay kala sakala, umayon na dadawatem ka, anya di constant relationship mo, di ka pa'y kumustaan, di ka pa'y agparangkan niya na, di ka pa'y agpakaamukan niya na, into nagparang ka, dumawat ka, constant relationship kini Apo Diyos, sakala mapan no adda ka sa pulam, apay usto nga ta. Iso nga no damduma kakabsat, uray no kuna tayo, makimismisa akmat, mayat, makimismisa ka, kanayon ak mga agnob nobena, but it doesn't guarantee nga agnob nobena kan ka, naunag ti relasyon mo kini Apo Diyosen. Masapul ang pastrikam, masapul ang pagtalin na idem, bigbigam nga si katemplo na kat Espiritu Santo. E di unag ti balayo. Bigbi, iyawid yo ko mga ibaga, naggasatak ko na, apaya, uri man nagbasulak gayam, templo nakti, Espiritu. Naggasatak ko nam atabagim ta, uri kas ano nga agkaraikursong tay ti basol, haan na gayam nga apektaran day bagi tayo, ta templo na tayo gayam ti Espiritu Santo. Iso nga anya akinagasat mo. Kita amta kaabay mo karupro pa Espiritu Santo. Anya nga kinaswerte tayo, uray gayam no kasjay, ngam ti pagkurangan tayo gamino daduma, di tayo mabigbig, malipatan tayo. Iso day jay, no kawaw dito yan, mapukaw di respeto iji bagi, i-fill up tayo kadagitay, haan nga umiso itibiyag tayo, uray tapal-tapalan tayo, awan tulat ta di ragsak na ta, emptiness nga rod, awan ti Espiritu Santo. Ngalatata na santuan amisa, nagganas, nagmayat nga pa nagtitipon, nagmayat nga pa nagdadanggay, aglualo akas gimong, hanyo mo bukbukodan ti Espiritu Santo, baka kayat yung magaputa, naluluumag ka kabagik, amin na ne, mo maitiddaan ta kadwa mo, iburay mo mat, ti Espiritu Santo, rina ano, ayan na. Kano maaramid tayo dayta, ala awan ti birukom ti biyag mo, uray awan posisyon, awan possession, uray no awan ti pamadayaw nga itid ti sabali, no templo na ka, mabigbig mo templo na ka ti Espiritu Santo, kompleto ti biyag mo. Naragsak ti biyag mo, nawaya ti biyag mo. Alasapay kumata, agawid tayo nga karupro pa ti Espiritu Santo. Nya? Tumakder tayo tayo paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmet laeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pan nakaisalakan tayo, imulog naggapo.
ket nagbalin at magkaman na kayo cross nagtuto ket na itanem nagungarti may katlo nga aldaw kas palawagan dagiti nasantuan as surat imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti Ama. May tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mama ti akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propet. Mama ti akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyakyak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti managayat nga Ama, imbaon na ti kakaiso na nga anak na, tapno isalakan na tayo iti basol, dawaten tayo amang ibaon kadagiti tattao, amang ituloy ti misyon ni Apo tayo Hesus Kristo, ket tulungan na tayo amang tungpal, kadagiti pagrebbengan tayo, akas na Christian wan agimong, iti tunggal panggep ko na tayo, Diyos ama nagayat, denggan nakamkadi. Inturong ni Juan Amamunyag, dagiti adalan na ken Jesus. Dawaten tayo itinaimbaga pastor, tapno tarabayan ken bendisyonan na ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo, papadi ken amin a misyonero, iti inda panagidalan kadagiti tattao nga agturong ken Kristo. Dawaten tayo iti Apo. Diyos ama nagaya, denggan Nanaganan ni Simon iti Sepas wenno bato, dawaten tayo tapno mado dagiti ariaban ti Apo, amang idaulo itigimong tayo nga addaan na tibker a prinsipyo, na Kristyanuan a panunot, ken naayat nga agserbi iti kinapudno, para iti panagduras ken panagbalbaliw iti pagilian tayo. Dawaten tayo iti Apo. Dagiti agtutubo tinamnama ti simbaan ken kagimungan tayo. Idawdawatan tayo dagiti agtutubo dito'y lugar tayo ken iti sangalubungan tapno umado si ayat ang mga klon ti awag ti Apo. Dawaten tayo iti Apo. Nakidagos dagiti adalan ken Jesus para kadagiti maidadanes gapu iti pannakaitugtugod tapno makasarak da kadagiti naasi amang pasangbay ken mangtulong kadakwada. Dawaten tayo iti Apo. Agpaay kada tayo amin, tapno iti intay panang surot ken Apo Jesus, maited tay kumati amin, at alugading tayo para iti pakabuklan, tina Kristyanuan agimong. Dawaten tayo iti Apo. Yes. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Diyos ama nagayat denggan nakamkadi. Ado ama tinagkurangan mi ti inkam panang surot ken ka, ket ado pay laeng ti pagkamtudan mi. Patgam dagiti nga araraw mi, ket ikanunong na kami ken Apo Hesus nga Kristo, gapumit laeng itinagan na. Amen.
Kung mararag kayo kakabsat, tapno dahil ito'y daton tayo, makaya iti Diyos sa maman nakabilin amin. Dawat mi apo tay pay mo kuma, amasansan ken mapudnuang kami, amakiranod kadagitoy, a misteryo, tangamin, tunggal maaramid daytoy a sakripisyo, maipaay dagiti bunga ti panakasalakan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo ti dakuma kadaya. Itagayo dagita puspos siya. Agyaman tayo ti apo a Diyos tayo. Pununay may karikat rumbengan numikit pa kay salakanan mi. Da kami tayo nagtiyempo kendi so gyaman keng kaapo na santuan nga manakabalin ka nagnanayon na Diyos. Tabigbigan mi apakaitan ukan tagloriam. Asika a Diyos sa dimatay. Saranayam ti tao anak ikari amatay. Ta idin narikpanen ti langit ti managbasol a tao. Impae mo ta panangisalakan mo babaen ti nasantuan kinatao ni Apo mi si Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw ta dayag mo ti ersito dagiti angheles. Isuda nga agragragsak nga agnanayon ta saklang mo. Ket dawaten mi tay palubos mo kuma, titimpuyog met tinakurapay timek mi kunami adi agsarday. Pununay apo o biga kinasanto ket si katigubuayan ti amin na kinasanto. Dawat na mingarud ng ipay mo ti Espiritu mo mang pasanto dagito yadaton, damdo pagbalinam ket ipay mo ida kada kami. Abagi kendara ni apo mi Hesu Kristo. Isudi sakbay awat na siya ti bagina tab nagtuto. Nangalay ti tinapay, nagyaman keng pinispisi na. Saninte dagiti disipulus na ket kinunana. Alay nyo ket man kay amin ni ti daytoy, ta daytoy ti baging iso mayawat to amaipaay kadakaya. Kastame tagalpasan di panang rabidan nangalay ti kalis nagyama manengkeng ka saninte di disipulus na ket kinunana. Alay nyo ket minam kay amin ni ti daytoy ta daytoy ti kalis ti darat. Darat ti baro ken nagnanayon na tulan. Iso ami ba iti may pay kada kayo ken dagiti amin na tattao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy pangilaglagi piyo kanya. Ti misteryo ti pamati.
Itingarod panaglap mi iti papatagan panagungar ni Kristo. Idaw na may kang kakapot itinapay ti biyagan ti kalis ti panakaisalangan. Agyamang kam kan ka tayong pa'y may kadito saklang mo kadag serbikam kan ka. Dawa ti miyapot ito kayo makiranod ti bagikan dara ni Kristo pagkakaisan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda anakapudno anagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Through him, with him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Datayo na balahadan dagiti makisalain pamagbaga ket nadalan dagiti nadusan panursuro kakabsat turdan tayo ti agkanta.
Duwa timigan kaaputi salakan na kami dagiti amin na pagdaksan mi. Idem kada siya ti kapya dagiti aldam mi beben panulong takasim kada kami. Kang kanayon kumalayang ti basol mailisi kami, kanti amin nariribuk may kanawa kami. Kabayatan ti pinangururay mi ti kinagasat anam naman mi kanti ay na Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Uwapo mi Yesu Kristo ginanam dagiti apostolos mo kapya ti bati kada kayo kapya nga gapu kanyak tited ko kada kayo. Sanga di basbasol may timingmingam na digiti pamati ti iglesyam ket kasmayan nurot ti pagayata may paimadsa si keng kuana ti kapya ken panagkaykaysa. Si kangag biya nagari ting nanayon nga awan tinggana. Ti kapya ti Apo kang kanayon ko mga adda kada kayo. Ti aglaplapusan na niya ni Jesus ti puspuso tayo, ibingay tayo ti kapyana. Peace. Adoy ti kordar ti Diyos sa may katibas-basol ti sangalubungan nagasat dagiti nayaban ti padayana.
Apo, iburay mo at kadakam ti Espiritu ti ayat mo, tapno da kami pinakam mo ti maysa at tinapay, sang kamaysa kam kumamit, iti panagserbikan ka, gapuken Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo pagbiit, Apo. Itinagan ti sibubukal a parokya, iyabkas kuman ti panagyaman, iti yaay dagitoy pilgrims tayo, nga naggapo iti Diocese of Bangged, ni idaulwan ni iti naayat, ken suportado nga obispo da, ni Apo Obispo Bishop Leopoldo Hausian, palakpakan tayo man ida po. Mapadayawan unay ti parokya mi, Apo, nga imayan nyo, nagpilgrimidsan, nairanrana, adadtoyan da iti ladawan, naggapo ijay Mexico, Apo, na ideket ijay original nga ladawan. Di tilma ni Juan Diego, di panagparang ni Apo Santa Maria, iso nga mabalin yun to ti mapan agvenerate, Apo. Kasi raragsak ti parokya mi, Apo, nga imayan nyo, kadagitay makimismis nga naruwam iti Ingles, Apo, gapota adda dagiti bisita tayo, indawat ko nga Ilocano, ken may live streaming, usually ti third mass kahan nga may live streaming, ta English, next Sunday ton, Apo. Thank you, orida kayo amin, Apo, nga naggapoti na duma-duma lugar.
Amumi nga ado ti naggapuhan la nga dagiti tagabangged naggapo ti sa bali a lugar. Sino dagitay nyanaganan haan nga taga dito'y parokya nga adda tataapo ingato naman ti ima na. Nay, talaga 50% sa pakpakan tayo apo dagiti kakabsat tayo nga bisita. Mapadayawang kami apo, ngamday ti apo, sapay kumata ulit-ulitin tayo, natipon-tipon tayo, gapukin ni Apo Diyos niya, tadatay amin, templo na tayo ti Espiritu Santo. Palakpakan tayo man, dagiti templo ti Espiritu Santo, apo. Thank you, naimbaga bigat tayo amin, apo. In behalf of my co-pilgrims from Abra, thank you, Our Lady of Guadalupe Parish, Sidadolan ni Apo Rofo, Diyos Dangina Apo, for the warm welcome. I hope this is not the first time, but more pilgrims will be visiting your parish, Apo. Thank you so much. Thank you. Ti Apo, ti adda ko mga kada kayo. Ti pamendisyon ti mayat nga apo, ilalalo ti salon at ti tunggal maysa, kapyarago ti tunggal pamilya, tinagan ni ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidaw to na natin Santa na Misa, ket intayon nagdingeg ibiyag ti pagayatan ti Apo.